Sound. Mayap a yabak pu kekayu iman. Good morning. Atyu tana pu king kaduang aldo ning kekatamung Triduo Parangal king Birhen del Carmen. Siklaud tamu pu. Ginu, busan mu wari pu ding labi ku. Ban migkas ning siwala ku ing makayubung puri mu. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ginu ku, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Ligaya king Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Pamanisi. Itamu ngan pu. O Dios ku at Ginu ku, makasakab ku pu arap ning kakatas-katasan mung upaya, king mabilug kung pangatau, king mabilug a kaladua ku, at king mabilug a pusu ku, sasamban da ka pu, bubulalag, pupurian, parangalan, at paligayan. Ika pung kikilalanan kung Dios ku at Ginu ku, keka pu sasalpantaya ku, keka pu manalig ku, at keka pu maniwala kung patawaran mu ing kasalanan ku. At ibie mu ing saup mu, at pamanatili kaniti, at ing ligayang sasadya mu karing magparating malsinta keka. Kikilalanan ku pu ing masapsap kung kelan pasalamat, at sablang kakulangan ku't kasalanan. Kaniti ngan sisisi ku at yaduan ku, lunusan mu ku sang patawaran. Panandaman ku, Dios ku, ing pikasalanan da ka. Ika ing kayapan a alang angga. Magtantu kung matibe, king saup ning mal mung grasya, e na mikasala kapilan man. Mangilag king makapauli king pamikasala. Magkumpisal, mamayad king kasalanan ku, at pagkapilitan da ka pung siyuan at pamatulan. Patawaran mu ku, Ginu, ban king kaladuang malinis at dalise, purian ke ing kasantu-santusan a Indu mu at Indu ku, at apakirasan ku king masikanan nang pamamilatan ing grasyang makapasubaling yaduan ku keting Triduo, king ikapuri mu pu't ikaligaya at pakinabang ning kaladua ku. Yanasa. Yanasa. Panalangin aldo-aldo. Ita ngan pu. O Birhen Maria, Indu ning Dios, at Indu mi namang makasalanan, at tanging talapanampun da ring makasulud karing kekang sagradung eskapularyu. Uli niti, ing Dios hinirang na kang induan na. Yaduan ku pu keka, pakiabutan mu sa king kaluguran mung Anak ing kapatawaran king kasalanan ku, ing pamibayu ning bie ku, ing pangakabus ning kaladua ku, ing panulu king kalipitan ku, ing tula king lungkut ku, at ing grasyang makapasubaling yaduan ku keting Triduo, nung makabage king maragul nang ikapuri at ikaligaya ning Dios, at ikakayap ning kaladua ku. At ika, Indu ku, ba kung apakirasan magdalerayan ku king masikanan mung pamamilatan, at buri ku sang apakiwangisan ing espiritu ring sablang angeles, santos at banal, ba ra kang tapat a purian at yagum ing siwala kung king karela. Gagalangan da ka pu't misan at makalilibung ngakung sasabi, Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin king kaduang aldo, itamu ngan pu. O Birhen del Carmen, Mariang kasantu-santusan, a darapat makapasubaling ampun king oras ning kamatayan, karetang taimtim misusulud king kekang santo eskapularyo. Barang kamtan king kapamilatan ning tune penitensya, makaula keting bie at ilu king grasya ning Dios, at miligtas la king dusa king impyerno. Pagamu-amu ku pu keka, Indu ku, dungutan mu ku sa ampunan at pamatulan king oras ning kamatayan ku, at pakiabutan mu ku sang tune penitensya, lubus a pamanisi king anggang kasalanan ku, malablab a sinta king Dios, at mikakalukung kapagnasan a akit ke ing Dios arap-arapan, at nabangnan ing ligaya banua, ban ing kaladua ku e mabating at miparusan, nune ume yang bitasa king kapalaran a alang anggang ligaya. Makanyan pu, Indu ku, panigapu ku king kababan a lub ngaku. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ning malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. At nung mapupus na ing bie mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at kamtan ing pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Pamupus a panalangin, itangan pu. Kasantu-santusan a Birhen del Carmen, pagnasan ku king ding sablang mitakpan la lalam ning lilung nang kayampunan ning kekang santo eskapularyo. King ding sabla, magum la ngan sa keka, Indu ku, king matalik nang aptas ning pakamalan mung tanda at insignia. O leguan na ning Carmelo, lawan mu ke pung makasakab manalangin arap ning mal mung larawan, at pagkalam mu sa kekami ing malugud mung ampun. Pagsakdal mi pu keka ing kalipitan na ning kekeng Santo Papa, ing kalipitan ning Santa Iglesia Katolika a Indu mi, antimurin ing kalipitan ning mabilug a yatu, ing kalipitan ku, at ing kalipitan ding kamag-anak ku at kakaluguran. Lawan mu pu karing mata mung mapamakalulu ring dakal a pakakalulung makasalanan, erehes at sismatikos, nung makananu lang mikasala king dibinung Anak mu, at ding dakal a bininyagan, nung makananu lang makalugmuk king dalumdum ning paganismu at fundamentalismu. King ding sabla, pasibalik la sa lub at luguran da ka. Indu ku, antimo aku, pagnasan da kang luguran, ngeni at king sablang panaun. Yana sa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding mass sponsors king Triduo king Our Lady of Mount Carmel, Norma Aguas and family, Perlita Reyes and family, Angelita Caparas, Catalina Galura and family, Medi Cortez and family. Pasalamat, Jose Pepe Hison, Doctor Francis Arconcel, Chris and Rona Gomez, Perlita Reyes and family. Birthday Thanksgiving, Ulieta Supan, Ardel Nukup. Speedy recovery, Jess Biray, Bel Trinidad, at Mario Supan. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Mariber, Carmen, Leonardo, Mercy, Fernando, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Agustin, Angela, Lamberto, Bernardo, Enero, Macario, Adoracion, Juanita, Librado at Aleli. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabi ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. At ngeni ing kaduang Triduum tamu bilang pamagsadya king piyesta ning Nuestra Señora del Carmen, gaganakan tamu pu ing fundador da ring Camillians, deta pung ing karelang karisma, ya pin ing pamanyaup, pamaglingap kareng masakit kareng hospital. At ini ya pin i San Camilo ning Lelis. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala at pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang memili kang San Camilo ban magsilbi karing masakit a ala nang pag-asang kumayap, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang pialimbawa nang San Camilo king lugud na at masabal karing atyu king kapanandaman, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minyad tatagan kang San Camilo ban tumipun taung sumese karing masakit, lipat ning kayang sariling sakit, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkalub mu kang San Camilo ing metung a makapasubaling lugud para karing masakit. Kapamilatan ding kayang panalangin, agyagan mu kami king kekang grasya. Ban king pamagsilbi mi keka karing kekeng kapatad, ala king sagkul miras keka, king kawakasan ding kekaming bie. Iti adwan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Misan a aldo, kabang papastulan na lang Moises ding tupa at kambing ning katuangan nang Yetro, ing pari na ning Midian, dela no ring papastulan na lipat ning disyertu, at miras ya king Horeb, ing bunduk na ning Dios. At karin pepakit ya keya ing anghel ning Ginu, antimong milalablab a api a manibatan busal ning metung a tanaman a mababa. Apansin nang Moises ing mitatau ya ing tanaman, dapot e ne man matatampus. Makapagmulala iti, ngana king lub na. Bakit e ya matatampus ing tanaman, kabang mitatau ne man? Lumapit ku pa mu at lawen ku. Inyang ikit na na ning Ginu, king lalapit ya i Moises, inaus ne ibat king milalablab a tanaman, ngana, "Moises, Moises." "Nanu pu?" nganang mekibat Moises. Kanita ngana ning Dios, "E ka lalapit, ilukas mu la ring sandalyas mu, uling ing gabun a tutukluan mu sagradu. Aku ing Dios da ring kekang pipumpunan, ing Dios nang Abraham, Isaac at Jacob." Tikpan neng Moises ing lupa na, uling tatakut neng lawan ing Dios. Kanita ngana ning Ginu, "Wa, dimdam ku ing saingsing da ring kanakung memalen, at ikit ku nung makananu ra kang alipnan ding tau Ehipto. Mekeni, tuburan da ka king ari na ning Ehipto, ban kanita ilual me king Ehipto ing balen kung Israel." Kanita mekibat ya i Moises, "Ninu mu pu aku a makiarap king ari na ning Ehipto, at lual king Ehipto ing balen a Israel? Ngana keya ning Dios, patnubayan da ka, at oyni ing tanda king aku ing mitubud keka. Potang ikwa mu na lang alwal Ehipto ring Israelita, samban yu ku keting bunduk. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal, o kaladua ku. Ing Ginu kekayang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sa kakalingwan. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sabla kung sakit pakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Ing Ginu darapat yang kayatulan a matulid, keya lang papanigan ding malulupig. Pepakilala na kang Moises ing keyang kapagnasan, at king balen nang Israel ding dapat nang pagmulalan. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Nuan ka, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus nganang migsalita, Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pasalamatan da ka, uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalinu. Wa, Ibpa, uling iti ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nune mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak, at detang birian ning Anak makakilala kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning po ulit sa lahat, no? Good morning po, Among. Isa pong ating pinapahalagan sa buhay natin ay ang relasyon natin sa pamilya. Inaalagaan natin ang ating relasyon sa ating mga magulang, sa ating mga kapatid, no? Kaya may elemento ng pagpapatawaran, pagbibigayan, pagtutulungan, pagdadamayan, no? Pagmamalasakitan. Pero ang pamilya po normally ay exclusive, no? Hindi mo pwedeng isama yung iba sa pamilya mo. Like it or not, sa pamilya, eh, kayo-kayo. Yung ibang mga tao, eh, siguro hindi mo na kapamilya. O pwede mong tawaging extended families, pero sila'y mga kaibigan lang. Kaya pati yung mga tinuturing natin itong mga kaibigan, eh, pinapahalagaan natin, no? Tayo rin, eh, iniingatan ang ating relasyon sa ating mga kaibigan na kung minsan, yun nga, ginagamit natin salitang sila'y kapamilya na natin, no? Bagamat hindi sila kabilang talaga sa ating mismong pamilya, hindi naman natin sila apo din. Pero ultimo yang mga relasyon yan sa ating mga kaibigan, mga barkada, BFF, eh, iniingatan natin, no? At dito nga po sa ating ebanghelyo, eh, ito na nabanggit ng Panginoon ang kanyang relasyon sa kanyang Ama. Nabanggit niya ang kanyang kaugnayan sa kanyang Ama. At kung meron siyang iniingatan na relasyon, na kaugnayan, ay ang relasyon niya sa kanyang Ama. Na pwede natin sabihing parang ito exclusive. Parang sila ang pamilya. At para ilarawan itong maganda nilang samahan, ugnayan, eh, nasabi ng Panginoon ang kilala ako ng Ama, ano, at kilala ko ang Ama. Paano ba sa Tagalog yun? Ay, ing Kapampangan, ang ano, alang makakilala king Anak nune mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak. Walang nakakakilala sa Ama o sa Anak, kundi ang Ama. At walang nakakilala sa Ama, kundi ang Anak. They know each other. At sa Ebanghelyo po, pag ginamit ang salitang know, no, malalim ang kanilang samahan, no? Matindi ang kanilang pagkakabuklod. Pero alam niyo po, kahit na parang silang dalawa lang, at kahit sabihin natin parang sila'y pamilya, hindi ganun ka-exclusive ang kanilang ugnayan. Sila'y bukas para isama at ibilang ang iba. No? Kaya nabanggit nga po ng Panginoon dito na, "At detang birian ning Anak, makakilala kaya." No? Na ibig sabihin, yung gusto ng Anak na makilala din ang Ama at sila'y mapabilang sa kanilang malalim na samahan. Kaya kahit sabihin po nating ang Diyos Ama, Diyos Anak ay ganap na buklod, pero ganun pa man, eh, bukas sila para ibilang ang iba sa kanilang ugnayan. Yan po ang ating nakita sa Lumang Tipan, no? Actually, sa ating pong unang pagbasa, isinama si Moises sa ugnayang ito at binigyan ng misyon si Moises. Sabi nga, eh, nakita ng Panginoon ang hirap ng kanyang bayan. Dahil nakita niya ang paghihirap ng kanyang bayan, tinawag niya si Moises para pangunahan ang pagliligtas, pag-akay tungo sa kalayaan sa kanyang bayang hinirang, ang Israel. Kaya ito po yung Diyos, no? Bagamat parang sa ating paniniwala, parang dapat sila lang, pero nakikita natin na bukas sila para ibilang ang gusto nilang isama, no, dito. At tayo po bilang mga Katoliko, para sa atin, eh, nung tayo nabinyagan, binilang tayo ng Diyos, ng Diyos Ama, Diyos Anak, sa pamamagitan ng binyag, yung ating pagkasilang na muli sa Espiritu, sa tubig at Espiritu, eh, tayo ngayon, eh, kasama dito sa malalim na samahan nito ng Diyos Ama at Diyos Anak. Ang laki pong biyaya na hindi lang sila, kundi kasama at kabilang tayo. At siguro sa araw pong ito, kung mayroong alok sa atin itong ating pagbasa, itong lalo pa nating paigtingin, palalamin, itong relasyon natin sa Diyos Ama at Diyos Anak. Sa tulong ng Diyos Espiritu Santo, ang ating pagkakaugnay dito sa ngayon po'y tinatawag nating Santisima Trinidad. At magagawa lang po natin yan kung sa turo ng Panginoon sa ating ebanghelyo ngayon ay maging bukas ang ating isip at kalooban tulad ng mga bata. Pag-aaya nating bukas ang ating puso at kalooban, sabi nga ng Panginoon, Siya at ang Ama ay mananahan sa atin. Kaya matuto po tayo sa mga bata rin na bukas ang kanilang kalooban, napakadaling tanggapin ang mga bagay-bagay. Pag ganyan tayo sa Diyos, madali silang manahan, manatili sa ating buhay. Amen. Magsitayo pong lahat at ngayon ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na ibinilang at sinama ng Diyos sa kanyang banal na pamilya. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para king Santa Iglesia Katolika, mika kasimplan ya sa at kababan, a kalupa na ning karing anak, ban akilala ne at apakilala ing Dios king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para karing pamuntuk ding bansa, e ro sa tatakpan a panimanman king Dios ning karelang pibandian at upaya, balang makapagplanu at makapagdesisyun masalese para king kasaplala ring karelang memalen, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para karing kekatang kayanakan, manatili la sa karela ing kababan, ban keta akilala re ing Dios at abalu ra, king pangapawi ning kabiasnan at talinu, alang apanaligan, nune mu ing pakalulu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para kekatang ngang makatipun keti, akilala ta sana king ing bukud mung tune degulan, ya itang binye na kekatamung Kristo, ing sobranatural a bie ning Dios, kapamilatan ning binyag at ding aliwang sakramentu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupayang Dios, pasulungan mu sa at papanatilian ing kekeng kababan. Balu ming iti malagwang mabating. Nya saupan mu ke sanang magkapilit parating mimingat king dalan a kapamilatan na akilala ra ka. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Ikanta tayu pung dalit para king pamagsadya karing ain. Daralan. Pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang balayan. Ike sanang magmasusi king lugud ning kekang Anak. Atukyan mi mu naman ing alimbawa ring kekang santo, at sumulung ke king lugud mi keka at king metung at metung. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Camilo. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie. Tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral. At babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na di Maria, Mariver, at Carmen, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amayang talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Ing keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pu, mikakapatad, masia tamu ngan pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Camilo. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ikaming mipasiknangan kapamilatan dereting misteryo, atukyan mi sana ing alimbawa nang San Camilo a sinamba keka king lugud at makabuklat a palad migsilbi king kekang balayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat kekayu ngan at mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat. Mayap at magrasyang oras kekayu ngan pu. Kumusta na kayu? Palagi ko pung kayabe king panalangin ku. Mekad dakal no pu ring sasangsing kekatamu uli na niting daranasan ta ngening pandemic. Ding milako kabiayan o kapanintunan, nung e man mebawas iti. Ding meulila at mesakit no king COVID-19. Ding aliwa, baka mainip na la at mabubuisit uling e la makalwalwal. Panalangin ku pin pu ing sana akabisan taya ngan pare-parehu ing negatibung epektu na niti king kekatang pangkalahatan a kalusugan, king pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamu. Ipagtapat ku pu kekayu, kayabe ing pisamban karing mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ku pung pagtapat kekayu, king ing parokya tamu, kabilang ya kareting mituran. Kareta pung first 9 months ku keti king parokya, uling dintang ku keni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwa tamu pung mekalikum o meka-save ditak. Pero inya pung memakbung ing pandemya, ditak-ditak, magigisan, magigisan, at megisan la pu reni. Kasi naman pu, misusundu ing kekatang gastusin. Ing pasweldu tamu, ing pamamayad kuryente, ampong danum, deng maintenance tamu, deng aliwa pa pung programa nga dapat tang tustusan. Siyempre pu, mebawas la reng sisimba, at milako tamu rentals king hall, ampo pa king mortuary. Nya makanyan pung ngana pin, melangi ning kekatang kabaning tipan. Uli na niti, den pung abe ku keng Finance Council, ay apibalak mi ing gawang programa bang saupan taya pu ing kekatang parokya. At ini pung programa ngeni, dinan miyang titulung Saup king Parokya nang Santa Monica, Kayadwangan da ka. Iti pung programa, nasa neng makalikum pondu para panustus karing sablang pamangailangan ning parokya tamu. Makananu kayung makapakiabe? Lapitan yu la mu pu reng abe ku keng Parish Finance Council, ban makapagpalista kayu. At adinan da kayung karagdagan impormasyun dikil kaniti. O kaya, scan ye ing code king baba. So, asan ku pu ing kekayung taus-pusung pamakiadwangan kaniti. At mananasa na ing Ginung Dios a mayupaya, ya nang balang mablas king kayapan yu at ganaka. Ini pu ing kekayung talasuyu, Among Arnie Serrano. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu.